Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлда шуна. Суна вайн бусулба вежаршка кхайкхам бан лаьа. Тахана Жима ЧӀатагӀара Сулайман Сайд-Ахьмадан кӀанта Гараев Ахьмад дӀакхелхина, иза дӀа а воьллина, Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла, Дала ялсаманин хьаша а войла, Дала ийман долуш собар лойла цуьнан гергарчу нахана. Цигахьа тахана ца хуучунна хаийта а, цуьнан ваша Ӏабдуллахь, массарна а вевзаш ву, везаш ву, тӀаккха иза а, цуьнан чуьра кхин а кхо стаг, иштта коронавирус результат, тӀаккха цуьнгахь карийна аьлла, дуьххьара хьаелла йолуш результато иштта и хӀума гучудаьккхина, Дала царна гӀоли маршалла дойла. Вай махкахь кхайкхам бинера, парз дерг лела а деш, нах вовшах ца бетташ, Ӏалагӏоша ца еш, тӀаккха дукха халкъ вовшах ца детташ хӀума дийр ду вай аьлла. Оцу кхайкхамна тӀехь хьабогӀуш берриш нах а болуш, бакъду тахана цигахьа баьӀнашкахь нах гулбелла. ТӀаккха нахе хӀара ма де, хӀара де ала декхар долуш болу нах тӀехь цу юкъахь а болуша, дуккха а нах вовшах а кхетта, зикар, моха, болу болх, бохург ду аьлча, дукха нах вовшах кхетта болх бина. ТӀаккха бухахьа лазар агӀо гучуяьлла а хилча, тӀебахана болуш болу оцу наха, тахана вайна цигахь мила хилла беррише а ца хаьа, цундела вай кхайкхам бо. Эггара хьалха бехк буьллу вай оцу нахана. Махкахь бийна йолуш йолчу агӀонна, дазонна, сизна тӀехбевлла. Оцу тайпана и боккха гулам вовшах а тоьхна, оцу дӀагӀо аьлча дӀа а ца боьлхуш. Оцу тайпана нахана тахана хьовзам баьккхина-кх оцу наха. ХӀунда баьккхина? МаьӀ-маьӀнера хьа а баьхкина, маьӀ-маьӀне дӀабахана уьш. Тахана вай оцу нахе боху, цигахь хилла болчаьрга. Ша-ша цигахь хилларг белгалвала, Ӏедале дӀа а ала, изолироваться а де, Ӏедало шега бохуш дерг де, анализ ло, волавелла а ма лела, тӀаккха белгалвала, къайла ма вала, кутал а ма де, хьулам а ма бе. ТӀаккха цунах нагахь санна бохам болахь, инзаре боккха бохам бар болуш бу. Иза хӀумма а хир дацара, шайга де аьлларг а дина, тахана цига ваха лууша мила вац, дуккха а нах цига баха лууш боллушехь, уьш безаш а боллушехь, царна юьхь-дуьхьал баха лууш боллушехь, зикре дакъа лаца лууш боллушехь, баха а ца боьлхуш, карантине, тӀаккха бусулба дино, паччахьо, тӀаккха бина болуш болчу кхайкхаме ла а доьгӀна, шайн цӀахь, шайн хӀусамехь Ӏаш ма бу нах. ТӀаккха цхьа, суна ца хаьа, иштта хӀума муха до, иштта хӀума дан муха мегар ду иза. Делахь шу деш дерг шайша дина бевлла шу, цунна аша Далла гергахь шайша жоп лур ду, цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха ша-ша цигахь хилла волуш волу стаг белгалвала. Белгалвала, къайла ма вала. Ӏедале дӀа а ала, со цигахь хилла а алий, яйеш йолу карантин, изоляци, тӀаккха анализ, бан безаш болу болх бе. Веза хилла волчу Дала гена доккхийла и лазар, Дала и убала бажарах а Дала лардойла вай, тӀера дӀа а ойбийла вайна иза. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.